Ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Ẹ káàbọ̀ sí kíláàsì pẹ̀lú Uncle Victor. Chemistry ní èdè Yorùbá. Orúkọ mi ni Ọ̀gbẹ́ni Ilésànmí Victor Olúfisáyọ̀. Lónìí, a fẹ́ wo oríṣi àyípadà. Oríṣi àyípadà méjì ni ó wà ní chemistry. Àyípadà tó rọrùn tí àwọn olóyìnbó ń pè ní physical change àti àyípadà tí kò rọrùn tí àwọn olóyìnbó ń pè ní chemical change. Àyípadà tó rọrùn ni ìyípadà tí kò yọrí sí ohun mìíràn. Gẹ́gẹ́ bí àpẹẹrẹ, yíyòòrò yìnyín. Tí a bá mú yìnyín kúrò nínú fìríìjì tí a gbé sórí iná, a ó rí i pé omi ni yìnyín, tó bá yòòrò omi náà sì tún ni. Kò sí ìyàtọ̀ láàrin yìnyín tí ó yí padà di omi, nítorí pé omi ni yìnyín, omi náà sì ni omi. Àpẹẹrẹ mìíràn ni fífi ẹ̀mú mú irin. Tá a bá fi ẹ̀mú tí àwọn olóyìnbó ń pè ní magnet, tá a bá fi mú irin fún ìgbà díẹ̀, irin yìí ó lè gbé irin míì. Fún àpẹẹrẹ, tá a bá fi ìṣó, tá a bá fi sára ẹ̀mú tí a pè ní magnet, irin yìí á gba ẹ̀mú yìí sára, ìṣó yìí á gba ẹ̀mú sára. Tá a bá fi kan àwọn nǹkan tó jẹ́ onírin, á fa àwọn nǹkan onírin yìí mọ́ra, nítorí pé fún ìgbà díẹ̀ irin yìí ó ti di ohun tí a pè ní ẹ̀mú. Èyí ni àyípadà kékeré tí ó dé bá irin. Àyípadà míì ni pípo iyọ̀ mọ́ omi. Tá a bá da iyọ̀ sómi, a ó rí i pé iyọ̀ yá yòòrò. Tá a bá gbómi kaná sórí iná, tómi bá ti kúrò, a ó rí iyọ̀ padà, nítorí pé iyọ̀ tá a dà sómi, àyípadà tó rọrùn ló dé bá. Àpẹẹrẹ míì ni yíyọ àbẹ́là. Tá a bá taná sí àbẹ́là tí àwọn olóyìnbó ń pè ní candle, a ó rí i pé yóò domi. Tá a bá fi lẹ̀, tátẹ́gùn fẹ́ sí, á padà di àbẹ́là. Èyí ni àyípadà tí ó rọrùn. Oríṣi àyípadà kejì ni a pè ní àyípadà tí kò rọrùn, tí àwọn olóyìnbó ń pè ní chemical change. Àyípadà tí kò rọrùn ni ìyípadà tó yọrí sí ohun tuntun. Fún àpẹẹrẹ, jíjó nǹkan. Tá a bá ṣáná sígi, a ó rí i pé ohun tá a ó rí èédú. Lẹ́yìn tí igi bá jó tán, igi yìí á di èédú. A ó rí i pé igi àti èédú, ìyàtọ̀ gédéǹgbé wà láàrin wọn. Ó túmọ̀ sí pé ohun tuntun la rí la máa ń rí nígbà tí a bá jó nǹkan. Èyí ni a pè ní àyípadà tí kò rọrùn, nítorí pé ohun tuntun míì la máa ń rí lẹ́yìn tí àyípadà tí kò rọrùn bá dé bá mátà. Àpẹẹrẹ àyípadà tí kò rọrùn míì ni ìdàpọ̀ láàrin ohun tí ó ní ẹ̀kan, èyí tí àwọn olóyìnbó ń pè ní acid, àti ohun tí ó korò, tí ó ní ìkorò, tí a pè ní alkali. Ìdàpọ̀ yìí ni àwọn olóyìnbó ń pè ní neutralization. Nígbà tí acid tí a pè ní ẹ̀kan bá dàpọ̀ mọ́ alkali tí a pè ní ohun tí ó ní ìkorò, iyọ̀ la ó rí. Tá a bá wo iyọ̀, a ó rí i pé ó dùn. Acid tí a pè ní ẹ̀kan ó kan lẹ́nu. Ohun tó ní ìkorò tá a bá fi sẹ́nu ó korò, tí a pè ní alkali. A rí i pé ìyàtọ̀ gédéǹgbé wà láàrin ohun tí a pò pọ̀ àti ohun tí a padà rí, nítorí pé àyípadà tí kò rọrùn ni àyípadà tí ó ṣẹlẹ̀. Ìlànà oúnjẹ àwọn ewéko tí a mọ̀ sí photosynthesis. Ohun méjì ló máa ń parapọ̀. Carbon dioxide tí àwọn èèyàn mí jáde, tí àwọn ẹranko mí jáde, àti omi tó wà nínú ilẹ̀ ni wọ́n máa ń dàpọ̀ nígbà tí àyípadà tí kò rọrùn bá ṣẹlẹ̀ nínú àwọn ewéko. Á wá fún wa ní ṣúgà tí àwọn ewéko máa ń fi pamọ́ gẹ́gẹ́ bí oúnjẹ. A rí i pé ìyàtọ̀ gédéǹgbé wà láàrin àwọn ohun méjì tí ó papọ̀, tí ó sì sọra jọpọ̀ di ohun tuntun mìíràn. Nítorí náà, tí a bá ń sọ̀rọ̀ nípa àyípadà tí kò rọrùn, a sọ̀rọ̀ nípa ìyípadà tí ó yọrí sí ohun tuntun. A ó tẹ̀síwájú, a ó wo àmúyẹ àti ìyàtọ̀ tó wà láàrin àyípadà tó rọrùn
àti àyípadà tí kò rọrùn. Ìyàtọ̀ àkọ́kọ́ ni pé gẹ́gẹ́ bí a ṣe sọ, àyípadà tó rọrùn kò kí máa ń já sí ohun tuntun. Àyípadà tí kò rọrùn ó máa ń já sí ohun tuntun. Tí àyípadà tó rọrùn bá dé, ohun tá máa rí kò fi bẹ́ẹ̀ yàtọ̀ sí ohun tí ó ti wà tẹ́lẹ̀. Tí àyípadà tí kò rọrùn bá dé, ohun míì tó yàtọ̀ gédéǹgbé la máa rí. Ìyàtọ̀ míì tó wà láàrin wọn ni pé àyípadà tó rọrùn gẹ́gẹ́ bí orúkọ ẹ̀ tá ṣe pé kò rọrùn láti dá padà. Ó rọrùn láti dá padà, ẹnu mi àgọ̀. Àyípadà tó rọrùn ó rọrùn láti yí padà, kò ṣòro láti yí padà. Tá a bá fẹ́ sọ yìnyín domi, ìwọ̀nba ká gbé kúrò nínú fìríìjì ni. Tá a bá fẹ́ sọ di gáàsì afẹ́fẹ́, a gbé kaná. Nítorí náà ó rọrùn. Ṣùgbọ́n àyípadà tí kò rọrùn láti yí padà. Fún àpẹẹrẹ, lẹ́yìn tí ohun tí ó ní ẹ̀kan àti ohun tó ní ìkorò bá dà papọ̀ tó sì fún wa ní iyọ̀, kò rọrùn láti dá iyọ̀ padà. Tá a bá ti jógi tán tó ti dérú, kí la fẹ́ ṣe sí àti dá padà sí igi? Kò rọrùn. Ìyàtọ̀ míì tó tún wà ní pé kò fẹ́ẹ̀ sí ìyàtọ̀ láàrin ohun tí a fi bẹ̀rẹ̀ àyípadà tó rọrùn àti ohun tí a rí níparí. Bẹ́ẹ̀ ni, kò sí ìyàtọ̀ tó bẹ́ẹ̀ náà jù bẹ́ẹ̀ lọ láàrin ohun tí a fi bẹ̀rẹ̀ àti ohun tí a fi tó parí. Fún àpẹẹrẹ, omi iyọ̀ tá a sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀, iyọ̀ dùn tá a bá dà sómi, omi náà yóò sì dùn. Kò fẹ́ẹ̀ sí ìyàtọ̀ láàrin ohun tí ó fi bẹ̀rẹ̀ àti ohun tí ó parí. Ṣùgbọ́n àyípadà tí kò rọrùn, ìyàtọ̀ wà láàrin ohun tí a fi bẹ̀rẹ̀ àti ohun tí ó parí sí tàbí ohun tí ó yọrí sí. N la fi sọ wípé àyípadà tí kò rọrùn máa ń yọrí sí ohun tuntun míì. A ó tẹ̀síwájú, a ó wo àyè tí mátà wà. Mátà wà ní àyè mẹ́rin. Ìkíní ni a pè ní mátà afẹ́fẹ́ tí àwọn olóyìnbó ń pè ní gas. Ìkejì ni mátà olómi tí àwọn olóyìnbó ń pè ní liquid. Ìkẹta ni mátà líle tí àwọn olóyìnbó ń pè ní solid. Àti pílásímà tí àwọn olóyìnbó ń pè ní plasma. Ẹ jẹ́ ká sáré wo àwọn àmúyẹ àyè mátà kọ̀ọ̀kan. Mátà afẹ́fẹ́ kò ní igun. Ó sì ṣe é fún pọ̀. Tá a bá mú bàálù àbí tá a mú bọ́ọ̀lù, a lè tẹ̀ ẹ́ kó súnmọ́ ara wọn níwọ̀nba. Ó sì máa ń gba gbogbo àyè. Ìdí nìyí tá a bá fẹ́ atẹ́gùn sínú bàálù yìí yóò máa tóbi sí i. Nítorí pé atẹ́gùn tó jẹ́ mátà afẹ́fẹ́ ó ń gba gbogbo àyè tó wà nínú bàálù. Àwọn mọ́lẹ́kù mátà afẹ́fẹ́ máa ń sáré. Wọ́n máa ń sáré gidigidi. Ìdí nìyí tẹ́nìkan bá wà nínú yàrá tó bá tẹ pẹ̀fúùmù àbí tó lo tùràrí, kíá lẹni tó wà ní yàrá kejì á ti gbọ́. Nítorí pé mọ́lẹ́kù afẹ́fẹ́ ni wọ́n bá rìn, wọ́n sì ń sáré giri. Lákòótán, lórí mátà afẹ́fẹ́, àwọn mọ́lẹ́kù rẹ̀ máa ń fara gbára. Níṣe ni wọ́n máa ń fara gbára nítorí pé wọ́n ní okun tí àwọn olóyìnbó ń pè ní energy, wọ́n sì ń sáré gidigidi. A ó tẹ̀síwájú àwọn mátà olómi. Mátà olómi kò ní igun, kò sì ṣe é fún pọ̀ bíi mátà afẹ́fẹ́. Ó máa ń gba àyè ibi tó bá wà. Nítorí náà, ká wo omi fún àpẹẹrẹ. Tí omi bá ń jáde láti inú yàrá kan, yóò máa kún. Tó bá ti kún dé ìwọ̀nba ibi tí yàrá yìí lè gbà, yóò wọ yàrá kejì, yóò wọ yàrá kẹta, yóò sì máa wọ gbogbo yàrá tí àyè bá ti wà. Lákòótán, lórí mátà olómi, àwọn mọ́lẹ́kù mátà olómi máa ń ṣàn nítorí pé wọ́n ní okun ju mátà líle lọ. Mátà tó tẹ̀lé la fẹ́ wò, mátà líle. Àwọn mátà líle máa ń ní igun, wọn kò sì ṣe é fún pọ̀. Àwọn mọ́lẹ́kù rẹ̀ kì í kúrò lójú kan, wọ́n sì máa ń gbọ̀n ní ibi tí wọ́n bá wà. Wọ́n máa ń yòòrò nínú ooru. Àwọn yìí ni àmúyẹ mátà líle. A ó tẹ̀síwájú, àyè mátà kan tó kù. Èyí ni pílásímà. A máa rí pílásímà nígbà tí mátà bá gbóná dáadáa, yóò fọ́ sí agbéná àti àìgbéná. Àpapọ̀ àròpọ̀ mátà agbéná àti àìgbéná yìí, tí a mọ̀ sí proton and electron, ni ó máa ń yọrí sí ohun tí a pè ní plasma.
Àwọn plasma yìí la máa ń rí nígbà tí mọ̀nàmọ́ná bá kọ, àbí nínú ojú fóònù wa, àbí nínú àwọn tẹlifíṣàn alẹ̀mọ́gìrì. Àwọn náà wà nínú ẹ̀ tó jẹ́ pé tá a bá ti finá sí yóò gbóná gidigidi, yóò sì máa gbé àwòrán oríṣiríṣi wá sí ojú ìwòran wa. A ò ní rí jù báyìí lọ, ẹ̀yin èèyàn wa nínú ilé. Ẹ ṣé tí ẹ̀ ń gbọ́ wa. A ó máa ríra lọ́jọ́ míì, ọjọ́ ire. Ẹ ṣeun.